Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ian Garo Hills-o mikkangrang jimbee waangani ja·manchi ian dingtang dingtang gittim ba songrango na·tok dal·dalako ian simsanganiko man·giparangko na·simangna mesokatenga. Na·simang chakchike niangpachina ian na·tokrangko bang·e bang·e man·gipa video-ko na·simangna saban nikenok, saban nikkujagen ine mesokatenga. Chakchike niangpachina sakantikon mol·molatenga. Kokching 1, kokching 2, kokching 3. Tip top, arirangchi bang·a. Aro chi kokchingo bang·pret. In kokching 3. Babu. Ga·saijok, ga·saijok. Kokching 1, kokching 2, kokching 3. Tip top, arirangchi bang·a. WhatsApp gita watna. Nang·e man·e donggipako nie dongna man·gen. Na·song jokpa. Aro dal·dalba neng·atisa. Bostasa man·jok na·tok. Oi, iade angni na·tok kamde. O, dal·dalba batsisa soi. Ning·aha ide. Dal·gipa. Ia na·tok. Ia dal·gipa, ia, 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 kimi, ia. Ong·je, ong·je, ong·je. Ian ba, ian ba. Ong·je, ong·je. Ia, ia, ia. Ia, ia. Doncheng, doncheng, doncheng. Doncheng, o, doncheng we. Nekken chongipa. Nek cha? Ia, ino ba ia, samsi pakbo. Ia na·tokko nina. Aya, aya, aya. Baita kijar dolo, pala. Pala bo. Au, da·alde na·tok bajar sajok, rakbee na·tokan wa. Au, rangajok gimikan Siju bajarode na·tok bajar sajok da·alde. Sani manchako ra·kuna, ja·manode sotbongarangna tarie donangaigenok iade, ra·na re·batokbo, ra·nagiparangde. Na·tokba simsange manchasa. O, mancha, me·suan dongjok da·alde na·tok bajar sajok wa gimikon na·tok, na·tok.